Bonjour à tous, on se retrouve dans une nouvelle vidéo et dans cette vidéo je vais vous montrer comment faire une intro électro sur FL Studio. J'ai mis donc un kick comme ça, donc on entend un peu mieux à partir de 8. Donc j'ai mis sur 13 mesures, donc à peu près 22 secondes. Donc après c'est pour vous donner une idée, hein, ça vous permet d'avoir une structure, mais après vous pouvez le modifier comme bon vous semble. Donc j'ai mis ce kick là, donc celui-ci. Donc voilà, si je me mets ici, on entendra un petit peu mieux. Et en fait, sur les 7 premières mesures, donc j'ai enlevé, hop, si on se met, en fait, du paramétrique EQ2. Non, c'est pas celui-ci, c'est la première piste. Hop, on va faire ça, on va se mettre sur la première piste. Donc là, en fait, j'ai enlevé donc ici, donc les basses fréquences qui sont ici, pour donner donc cet effet un peu de commencement, donc un kick assez léger. Et ensuite, à partir de 8, donc là, il y a un kick qui tape un peu plus fort, donc pour donner un peu plus de dynamique quand on va vers le break. Donc voilà. Et après, j'ai mis sur, si je me mets ici, j'ai mis un kick très simple ici sur 4 temps pour commencer. Donc moi, ce que je fais en général pour mélodie pour électro, pour l'intro, je fais quelque chose de simple. Donc c'est ce que j'ai fait par exemple pour ici. Et ensuite j'ai mis ça comme VST. Hop. Et donc ça donne un petit truc comme ça. Donc j'ai coupé les basses fréquences ici pour au moins jusqu'à à peu près ici, et après j'ai remis donc les fréquences. Ici on va dire que c'est ma transition entre l'intro et la préparation du break. Donc voilà, et après je vous montrerai donc qu'est-ce que je fais comme mélodie pour le break. Comme clap, ce que j'ai pris ça, hop, non pardon, j'ai pris celui-ci. Donc je crois que c'est le clap de base hein, que vous avez dans les packs ici. Donc après ça donne ça. Donc j'ai mis sur, comme ceci, si je me mets sur le son hydraulique ici. Quelque chose de très simple. Hein. Tout d'abord, ce que j'ai pris comme snare, c'était... Non, c'est pas celui-ci, ça c'est un clap. C'était celui-ci. Donc en fait, ça permet de changer un peu de rythme, parce que là c'est assez monotone. Et donc ici, j'ai calé donc 3 snares ici pour changer un petit peu comment dire, la monotonie du son. Si je me mets là, tac. Donc j'ai juste fait ici donc un petit snare. Donc en fait, ici, le hat, donc j'ai choisi donc ce hat ici, quelque chose d'assez simple. Et en fait, je l'ai mis, on va dire, dans le pré-break, donc pour donner un petit peu plus de chaleur au son. Et donc, tout simplement, j'ai mis sur 4 temps comme ça. Donc j'ai choisi ça comme impact, hop, pour vraiment commencer et amener donc le morceau. Un truc vraiment tout simple. Ouais, fixe que j'ai mis déjà celui-ci, pour, on va dire, faire la transition entre, on va dire, le début d'intro et le pré-break. Donc, ce que ça donne ça. Du coup, moi, je l'ai coupé en deux. Et comme ça, ça fait une petite transition. Ensuite, j'ai mis donc celui-ci pour la transition entre l'intro et le break. Donc, si je me mets ici, c'est celui-ci. Et j'ai rajouté en plus celui-ci. Tac. Pour rajouter un peu plus de volume. Donc, à la fin, ça donne ça comme son. Donc, si je me mets là. Hop, si je fais la fin comme ça. Donc ça donne ça, donc c'est vraiment juste une base, hein, c'est vraiment quelque chose de super simple. On peut rajouter des choses ici parce qu'on voit que c'est un petit peu plus monotone. On peut rajouter pour faire une transition. Enfin c'est juste une base, c'est vraiment de simple, quelque chose de simple que je voulais faire. Donc voilà, donc n'hésitez pas, dans la description il y a une formation sur FL Studio, et au revoir.